Hai teman-teman semua, kembali lagi di channel YouTube Toko Akiwa dengan saya Dini. Kali ini saya akan membuat bola-bola ayam. Kenapa? Karena bahannya mudah didapat, praktis, menghemat waktu. Dan ini juga bukan hanya untuk lauk makan ya, bisa juga untuk cemilan. Yang udah penasaran dengan bahan-bahan dan cara pembuatannya? Yuk, langsung aja.
Ini dia teman-teman, bola ayamnya sudah jadi. Bagi teman-teman yang menyukai pedas, ini cocok banget ya buat kalian, bola ayam balado. Bagi teman-teman juga yang kurang menyukai pedas, dia juga enak kok. Rasa originalnya dipakein saus, mantap. Untuk teman-teman yang ingin mencobanya di rumah, tonton video ini dari awal sampai akhir. Dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Sampai jumpa di minggu depan.